Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. June ni 17, nihnih ni Baibal Thiang relnak Korin kuathnih a ngan pariat a hme pakhat in pakua tiang a biatlangpi Khrihfa thawhlawm. U le nau hna, Pathian vel nih zeitindah Masidonia ram Khrihfabu chungah rian a ṭuan ti kha hngalhter kan in duh hna. Harnak an innak nih khan fakpi in a hneksak hna. Asinain an i lawmhnak cu a ngan tuk caah an si a fak ngaingai ko nain thawhlawm ah an siang ngaingai. An pek khawh chungin an pek ti kha hngalhter kan duh hna. An pekmi hi an pek khawh leng hmanh a si. Pathian mi Judea ram i a ummi hna bawmh awkah khan anmah lungtho tein tinvo kan phaw ve u tiah an kan nawl. An tuahmi cu ka rak i ruah ngam lengpi a si. A hmasa bik ah anmah kha Pathian sinah an i pe, cun Pathian hnatlaknak in kan sin zongah an i pe. Cucaah annih lak i hi rian a thawktu Titus kha hi dawtnak rian hi va liim awkah kan fial. Zumhnak ah siseh, biachimnak ah siseh, hngalhnak ah siseh, midang bawmh duhnak ah siseh, kanmah nan kan dawtnak ah siseh, nan rum ngaingai ko. Cucaah cun hi dawtnak rian zongah hin a siangmi nan si awk kha kan in duh hna. Phung zeihmanh kaan chiahpiak hna lo, sihmanhsehlaw midang nih zeitluk in dah bawmhnak lei ah an lung a thawh ti ka langhternak nih hin nan dawtnak hi a tak maw tak lo ti kha fianter seh ti ka duh. Nannih nih kan Bawipa Jesuh Khrih vel kha nan hngalh ko. A rum nain nanmah ruangah sifak ah a cang. Cuti a can cu a sifahnak khan nannih kha rumter aan duh hna caah a si. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Matthai a ngan panga a hme 43 in 48 tiang. A biatlangpi nan ral va daw hna u. Nan hawi kha va daw hna u law nan ral kha va hua hna u tiah an in ti tawn kha nan theih. Sihmanhsehlaw kei nih cun hitin kaan ti hna: Nan ral kha va daw hna u law aan hremtu hna kha thla va campiak hna u. Cuticun vancung khua i a ummi nan pale fa cu nan si lai. Annih nih cun a ṭhami he a ṭhalomi he nan cungah a ni kha a tlanter i ṭhatnak a tuahmi he ṭhatlonak a tuahmi he nan cungah a ruah kha a surter. Zeicahdah aan dawtu hna lawng nan dawt hna tikah Pathian nih laksawng aan pek hna lai? Ngunkhuai khawltu hna hmanh nih cucu an tuah ko ṭung. Cun nan hawikom lawng kha nan chawnh hna ahcun zeital a hlei in nan tuahmi a um maw? Pathian bia lo hmanh nih cucu an tuah ko ṭung. Vancung khua i a ummi nan Pa a tlin bantukin nannih zong nan tlin awk a si. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu cu Lai Nunphung Philh Lo Ding timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Lairam na daw maw? Lai nunphung kong he pehtlai in Cakei fim timi kong kan ngeihnak caan a si ta rih lai. Chinmi nih cakei fim hi anmah pumpak sunparnak pakhat ah an ruah. Khuang a cawimi lawng nih cakei fim khawh phung a si. Cakei fim cakei rel cu Chinmi nih cakei va hlen kha a si. A sullam cu cakei cu pa nih kah phung a si tikah cakei nih lehrulh cham, teirul cham in minung kha a seh tawn hna. Cucaah cakei a hun kah i an fim an rel tikah cakei fimpa nih nu thilthuam in aa thuam lai. Sam aa phiar lai, nu hni aa fenh lai, nu angki aa hruk lai, kuakpitum aa zuk pah lai, changvut aa hmum lai, la a thlur fawn lai. Cuti a tuah i cakei kha an hlen caah cakei nih a ka kaptu hi pa a si lo, nu pei a si ko hi a ti lai i minung kha lehrulh in a seh ti hna lai lo tiah Chinmi nih an rak zumh. Cucaah khuang a cawi ciami nih amah pumpak in cakei a kah lo hmanh ah midang kah ciami fimnak nawl a ngei. Mi pakhat nih cakei a kah i a fim khawh lo ahcun amah a phunkhat chung pakhatkhat nih a fim lai. Cu hna phun nih an fim khawh lo ahcun phundang khuang a cawi ciami nih a fim lai. Mi pakhat nih cakei a kahmi a fim kho lo i midang pakhat nih a fim a si ahcun a kaptupa kha zu le pumṭek fangkhat a pek lai. Cakei fim le laam cu khua cheukhat nih anmah le an inntual ah an tuah. Nain khua tampi nih cun khuachung asiloah khualeng ah an ngeihmi bual ah tuah a si. Cakei a fimtu nih vokthau pahnih asiloah pathum maw, asiloah sia le vokthau kem in maw thah dah a si. Cu thahmi ahcun pakhat cu bualsa ti a si i pa lawnglawng nih bual ah ei a si. A dang pakhat thahmi cu cakei fimtu inn ah nu nih an ei ve. Thlacamnak caah an thahmi vokpi cu cakei a kaptu chungtel nih an ei lai. Cun cu a eimi hna cu innleng ah an chuak lai lo. Cakei fim tikah fim a duhmi a nupi nih maimaw puan, ṭhiṭial rual, tlangsen tom, hrangkha, cawngnak puan aa ken lai i hauka in a rak don lai. Cakei ruak cu laang in hauka ah an khaan ahcun cakei a fimtu pa a nupi nih khan aa kenmi thilri khan a thawmh hna. Cu hnu lawngah a fimtu inn ah an kalpi. A hring in fim awk aa remrel lo ahcun vok an thah. Cakei lu kha bawm ah an khumh i khuangcawi thingkuang ah an thlai i ṭha tein hri in an ṭem. Cakei fim dingin an tlamtlinh hnuah safim ni zingka ah an bahtakmi salu cakei lu kha zawnh dingah niamte ah an thawmh hmasa. An va lak tikah mi tam nawn nih khuangdar, meithal, safimtu ding zong li le cantiang aa ken. A lupawng kha aa chiahtak i salu umnak lei ah a va kal. A phak tikah a fimtu pa ding nih cun cantiang khan cakei luro kha cak tiah a von kah. Cu a von kah hnu cun a ril e, a ril e, nu nih sa a kah aw e tiah a au i a au khawh le cangka a sam kha a von leh i nu sam tuah in aa tuah colh. Cu hnu ah cun salu chiahnak bawm cu midang nih an hon i zawn i khuang le dar an tum. Meithal an thlah, vahla an thlor i inn lei an tlunpi hnu ah bual lungphun karce in tungpe pahnih an bunh ciami cungah khan laang cu an khaan. Cu dih cun vokpi dotla khuatla an tlai i buallung hram ah cun an chiah. Cu hnu cun safimtu nih hiti-in thla a cam: Kaan tu lo fawh i kaan that lo fawh i, ka pu cik in kaan chuih i, ka ngalcar in fawh kaan khawn i, kan i ton ah i, kei lamchak ka panh lai i, nang lamthlang na panh lai i, nang lunghrawh ka tuh lai i, kei arti kaa tuh lai i, a ti lai. Cu hnu ah vokpi cu an thah lai. Bualsa ei a thaizing ah ṭheng an phah. Ṭheng phahnak caah vokpi le uico pakhat an thah ṭhan. A ngei deuh nih cun sia zong an thah chih ko. Ṭheng an phah ahcun cakei lu an chiahnak zawn a pawngah changvut kho chiahnak an donh chih. Ṭhengphah a thaizing cu bual i laam le cakei fim cu a si caah ṭheng cungah cun kai a si cang. Ṭhengkai lai ah a fimtu pa cu nu bantukin a sam an phiar, ṭhihni an fenh, kor an aih, hniar an chinh, a kehlei hngete ah lathlur an khih i a nupi tu cu laithuam tein aa ṭamh ve. A nupi nih khaw tein changvut dilkua le zuhrim hrai le keu he a putpiak. Inn khan ṭhengkai dingah cun a fimtu ding nih hmai a sak i a nupi nih a zulh. Cun a nifar nih a hnu le a hmai in laam in an khalh. Ṭheng an phak cun a fimtu pa cu a laam pah, la a thlur pah, a la thlurmi khan bawm chung i cakei lu kha a hei sawh pah. A nupi nih changvut kha a hmawh a cheu dih hnuah cakei lu kha a phulh, zu kha aa lak i a toih chih. Cun lathlur khan cakei mit kha a von sawh hnuah lampah cun ṭheng khan a ṭum. Cu chung vialte cu khuang le dar kha ngol loin an tum lai. Cuticun cakei reltu cu ṭheng cungah voi kua a kai. Changvut dilkua a dih hnuah khuang le dar tum pah in inn lei ah an ṭin. Inn an phak cun Pa nih a nu thilthuam vialte kha aa phoih dih i con lo, ton lo puan aa soihnawh. Cakai lu bawm kha an inntual ah an chiah i a pawngah tuhmui chiate an chiah chih ve. Cu hnu ah safimtu cakei a fimtu nih aa hrocer i khingkot nam in a pawngkam kha a von tuk pah hna hnuah cakai lu bawm cu tuhmui chiate he cerh ah a va phum. Cuka cakai lu a va phum dih hnu cun inn lei ah an rak ṭin i ṭumbut ah aa hlisen a thah. A chumh, a ei dih hnu lawngah cakei fim cu a thiang. Cakei a fim chung paoh cu innleng hawi sinah a um in a ihnak kha a pal bal lo. Atu cu kan fimthiam lawngah kan ṭhangcho lai timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Loreto Biakinn tuanbia kha kan zoh si cun AD 1870 kum hnih hrawnghrang Santa Fe Biakinn uk chungin hmasabik bishop a simi Jean Baptiste Lamy nih ceunak i Nu Mary tiah min sakmi biakinn pakhat sak dingin tlang a rak tlak. Kha biakinn fate kha Loreto Sister hna tiah auhmi sister bu phu pakhat kha a rak zohkhenhter hna. Biakinn a dihlak kha minthang in muisam suaitu le tlangtlaknak lei thiamsang Anthony Morley nih Gothic a laichan kumzabu 12 16 tiang zungthiam pawl rianṭuannak inn sang pipi, inn zum pipi an sak ning i Seattle inn muisam tungtlang a rak suai. Morley cu an sak an limmi biakinn kha hmuh ta manh loin hi vawlei in a rak kaltak. AD 1878 kum ah kha biakinn cu a ṭha i sak an rak lim dengmang cang. Sak ding a bau rihmi pakhat cu Khrihfa hlaremh bu Choir Group ṭhutnak hmun lei ah kainak kaihlak kha a si. Khi chan ah a dang biakinn ngan hna le biakinn fa tete hna ah hlaremh bu ṭhutnak hmun lei ah kai ṭumnak dingah kaihlak an rak chiah cio. Sihmanhsehlaw kha sister hna cu annih thilthuam hruk-aih pungsan ruangah kha bantuk ruahnak chunmang kha a biapi lem lo tiah ri an rak khiah. Hlaremh bu ṭhutnak cungdap phan dingin kaihlak pakhat a um lo ahcun biakinn cu ṭha tein tlam a tling kho lai lo. Biatung derhnak hna, ruahnak cheuhnak hna, chunmang hna kha saknak lei vuanci ṭhan hna i chungtel hna an i al cuahmah lioah Loreto sister hna cu khakha annih zumhnak hneksaknak pakhat lengah zeihmanh a si lo tiah an rak ruah. AD 1800 hrawnghrang ah kha sister bu dihlak cu lettama hna zohkhenhtu bawmtu mithiang Joseph sinah biakinn kaihlak caah fianternak pakhat sinak in bawmh dingah thlacam an thawk. An thlacam nikhua a tlinnak ni ah Den ah a rak rami pakhat cu a la le rianṭuannak thilri ṭamhnak cheukhat he an innka hram a rak phan. Kha mipa nih sister hna kha pakhatnak bik a chimhmi hna pakhat cu lettama pakhat a sinak kong a si. Amah kha sister pawl nih innchung luh dingin an rak sawm. Cu hnuah amah cu hmasa i inn muisam, tungtlang suai le tlangtlaknak le thiamsang in vanchiat ah a caan phak hlan a thihnak le a tantakmi harnak piatana kha hlathlai in a rak hmuh. Pakhatte lawng a simi kha rianṭuantu cu amah hlan i a rak zohmi rianṭuantu hna he i lawh loin hlaremh bu hna ṭhutnak lei ah muichia zohchia siter loin santlaimi kaihlak pakhat sak khawh a si ko lai tiah a chim. Amah nih sister hna kha a halmi pakhat cu minung dang um loin amah pakhat te lawngin rianṭuan ding tu kha a si. Sister hna nih hi a halnak cu annih kaihlak pakhat ngei dingah a si ahcun hnatlakpi dingin an lungtlinnak kong an langhter. Sister hna nih an rian hna thlacam pumh caan hmaannak caah an hman caan a si ahcun kha rianṭuantu pa cu hnuton in aa dinh i Ahohmanh biakinn chungah an um lo caan lawnglawng ah a ra ṭhan i kaihlak cu a sak ṭhan. Aa ngerh ngaimi kaihlak cu sak a lim tikah sista hna cu lungtlin in an i lawm ngaingai. Cucaah annih cu kha lettama pa kha khuaruahhar awk ngaiin a rak tlau diam kha an hmuh. Amah rian a ṭuan lio hrawnghrang ah zei phaisa kha zeitik hmanh ah a rak hal bal hna lo. Amah cu a dih heumi eidin bawmhchanhnak hmanh kha a hmu lo i a hal zong a rak hal hna lo. Mah mipa aho a si timi konglam cu Loreto biakinn pawngkam i khuaruahhar a simi chungin pakhat sinak in a um. Khuaruahhar awk ngai a simi a dang pakhat cu Loreto kaihlak saknak pungsan a si. Kaihlak ah a lai suttung a um lo. Kaihlak a rihnak cawipiaktu le dohtu ding ca zongah zei thil hmanh a rak hmang lo. Kaihlak i a rihnak dihlak kha a hram ah amah le amah tein a cawi a dohmi pungsan a lang. Khakha a satu lettama pa nih thirkhenh hna kha a rak hmang lo. Lamhbak hna kha a fehnak dingah thingphel hmui lawng a rak hman pinah thase tung thingtung hna he tuahmi khamhnak hna zong a um lo. Cucaah sista cheukhat hna cu pe 22 a simi kaihlak tanglei ah ṭum ding an ṭih caah an khuk le an kut in dir in an ṭum tiah chimhram an thok. Lamhbak dohtu 33 a biapimi nambar a si. A ruang a sullam cu Bawipa Jesuh cu vailamtah cungah minung hna caah a nunnak a pekchanh lioah kum 33 a si. Sista hna nih annih an bochantu cu Saint Joseph pumpak hrimhrim a si tiah cohlang in an chim cio. Cucaah mi hna nih cu kaihlak kha Saint Joseph i kaihlak tiah duhnung ngaiin min an rak pek. Hmun um thil ti a rak pek khumhmi hna kha lettama pa kha hmunkip ah kawl awk i zuam cio dingin an pehtlaih hna i bawmhnak an hal hna tikah annih chungin pakhat tal hmanh nih hlathlai dothlat ding an rak bawm kho hna lo. Thilri hna a cawknak cahnah hna vauchia hmanh kha kawl in an rak hmu kho lo. A hmaanmi thingphel zong kha zei thing a si tiah an hngal lo. A hmanmi thingphel paoh cu hrambunhmi phun a si lo. A hnu bik an chim ciomi cu a naih bik in a si komi cu an um hmun in lettama pakhat te lawng nih a tam tukmi thing hna kha la pakhat te lawnglawng in a phurh i a ṭhial khawh hna. Aa ngerhmi kaihlak pakhat te saknak caah a thong tampimi hmun in thing pakhat a simi Mary Jethro nih Santa Fe kaihlak kha kum sarih rauh tiang hlathlainak a rak tuah. Khuaruahhar awk ngai a simi Saint Joseph i khuaruahhar aa ngerhmi kaihlak kong kha cauk hna an rak ṭial cio i 1998 kum ah Barbara Ha le William Peterson nih lem an cangmi aa ngerhmi kaihlak The Staircase min in Vascop pakhat zong a rak chuak. Mi cheukhat nih aa ngerhmi kaihlak a satu he pehtlaih in pupa tuanbia pakhat bantukin an hmuh nain a ngerhmi kaihlak a hmutu hna nih hi thil canning cu khuaruahhar a sinak kong an chim cio. Hi aa dawh tukmi aa ngerhmi kaihlak pakhat kha saknak dingah zeitindah chunmang a rak manh timi kha biahal phu a si. Kha a ngerhmi kaihlak cu tuchan i a ummi a thiam bik lettama hmanh kha a khuaruah a harter tiah an ti. Loreto biakinn i a ummi aa ngerhmi kaihlak kha zoh dingah a kal. A va lengmi cheukhat nih khakha khuaruahhar awk ngai a simi pakhat sinak in chinchiahnak an tuah cio. Chinchiahnak Legend of the Miraculous Loreto Chapel Staircase kha aa tlak ning in ka letmi a si. Hakha holh in a lettu Norbert Calin OSC. Leiharnak thlichia tilet le zawt le fah a ṭihnung phunzai ki chungin ka nunnak cu na ka ven i nihin ni le atu zan tiang Ka phut lo thluachuah phunzai. Har hlawm awk tlak lo cer hlawm tu Pom hlawm awk tlak lo pom hlawm tu Zeizong te tuan vo na ka lak ti i Hallelujah Bawipa kai lawm Hnawm pawn le lei tip lak in na ka chuah Hi ka chan tawk le sining dirhmun ah Na ka cawi na ka chia hi ka ruah ah Lunglawmnak in ka khat e Bawi Jesuh Ka minung hawi le kong mai khap lo in an um mi kha maw hi dirhmun na ka chia Bawipa ei awk tlak lo ka ei le nin awk tlak na ka ser maw Bawipa Ka i zan man hmanh ah ka man bal lo mi le ka chun man hmanh ah ka ruah bal lo mi hmun ah na ka chia hi ka ruat ṭhan lengmang i ka dawtnak ka pek chin. Ka samfa pakhat te hmanh hi a veng kho ka si lo nain kan nunnak dihlak cu na ka ven i vawlei khua caan na ka hmanter. Zawt le fah dam lo ton caan ah ka caah sibawi na ka ṭuan piak. Nihin ni tiang lungdam in na ka chiah. Hallelujah, Bawipa kai lawm. Nawmpan le leidip lakin na ka chuah. Hi ka can tawng le sining dirhmun ah na ka cawi na ka chia hi ka ruah ah lunglawmhnak in ka khat e Bawi Jesuh. Ka minung hawi na kong hmai khap lo in a nung mi kha maw hi dirhmun ah na ka chia Bawipa ei awk tlak lo kha ei le nin awk tlak na ka ser maw Bawipa Kei zang mang hmanh ah ka man bal lo mi le ka chul mang hmanh ah ka ruah bal lo mi hmun ah na ka chia hi ka ruat ṭhan lengmang i na dawtnak ka pemh chin. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.